Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kita hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnya kita hormati para panitia pelaksana khatamul Quran yang barado di Surau Lintau, Jorong Tangah Padang. Tepi Silo tu apo tu, Pak? Nagari. Oh, Nagari Tepi Silo. Lintau tu? Selo, selo. Nah. Pelo aja lah, Bu. Awak urang sakali ko di siko tu dibaco tu, Pak. TPA Surau Lintau, Jorong Tangah Padang, Nagari Tepi Silo atau Selo. Tapi itu misalnya situ, ya, tapi Selo. Pas. Selanjutnya yang kami hormati tentunya bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu kurang bana, 10 urang ka ma pai? Oh, masih barayo kini, ya. Dan selanjutnya kami hormati para pemuda dan pemudi, umumnya seluruh masyarakat yang telah berhadir di Surau Lintau pada malam kini. Pertama sekali, mari basamo-samo kita bersyukur kepada Allah. Karena berkat rahmat dan karunia Allah lah, kito nan jauah alah tibo, nan ampiak alah datang pado malam kini dalam rangka, yaitunyo acara khatamul Quran di kampuang kito. Untuak itu, Bapak Ibu, mari basamo-samo kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Nah, ya, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah pendahuluan kato kito cukupkan sedemikian sajo. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kato Allah, wahai masarakaik Tapi Silo, atau wahai dunsanak yang beriman nan ado di siko, apo nan diimbaukan Allah? Sempurnakan ketakwaanmu kapado Allah. Dengan catatan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati dulu. Kalau bahasa mana? Jan. Jan mati sakali sabalum Islam sempurna. Bara suai dunsanak, awak lai iduik jo kini suai lai. Mak baru galak, mak lah bara umua mak kini. Pak lah bara umua kini. 77. Ah, patuiknyo lah mati dek bapak. Tuhan masih sayang dek umua apak panjang. Nah, jadi kaji kito kini apo? Dalam rangka khataman Quran ini, mari dunsanak. Karano Quran lah pedoman hidup manusia. Kalau Quran bicara, kita sebagai makhluk Allah wajib mentaatinya. Maka satu-satunyo kini pasca Ramadan, kito salamo bulan Ramadan, bapak-bapak, ibu-ibu, lah kalua sagalo ibadah awak, baco Quran tamat, salawat Nabi acok, sadakah banyak, ado itu ku sumbayang malam taruih. Oh, anak buah puaso, bahkan ado nan manambah puaso anak. Kini Bapak Ibu lebaran, lah 5 hari, 6 hari, Sinayan, Salasa, Raba'a, Kamis, Jumat, Sabtu, lah 6 hari lo wak barayo, Bapak Ibu yang berhormati. Ambo takuik Bapak Ibu, ketakwaan nan lah dapek salamo sabulan, jan-jan tangga. Amak-amak ko murah tangganyo. Salamo bulan Ramadan, ndak ado bagunjiang. Mulai jo rayo baru nyo. Ha. Lai pai kau baralek ka rumah si Roy tu? Lai. Baa dek wak alek e rami bana. Cuma sayo ni ko samba ndak ado. Tapi ibu lah lupo. Salamo Ramadan kito lah dikarantina. Salamo Ramadan kito lah dilatiah. Ndak bagunjiang, ndak bingik, ndak sakik ati. Kini lah rayo ari Bapak Ibu. Jan wak lupoan kebiasaan salamo Ramadan tu, amak-amak. Sabab maaf-maaf Bapak Ibu, kalau awak ko nun tantu ka basobok jo puaso ka tibo deh. Lai ka iduik jo awak gati lai, Mak, laki puaso ka tibo. Ajo, baa kiro jo. Udahlah, ajo dak tahu lah syukur dah. Udah lai talok iduik 11 bulan lai. Ragu ka dah. Lah mulai sakik-sakik lo lah. Lah mulai sakik-sakik. Lah mulai sakik-sakik. Di awak nan tahu lai, Mak. Nan tahu lai, Pak. Antah sampai awak puaso ka tibo atau indak. Samantaro nan lah awak biaso, nan lah biaso salamo sabulan batangah, kini dihimbau baliak dengan acara khatamul Quran. Ayyuhan nas, ittaqullah. Wahai seluruh masyarakat tapi silo lintau, sempurnakan ketakwaanmu kapado la ilaha. Mati ko? Baik, saudara. Enggak lambek, Bang. Coba lambek, jo. Awak lah payah dari Bapak lambek deh. Takah tadi, takah partamo tadi, liek style bagus tu. Awak lah majan-ajan, tapi ngini, ngini. Ah, dah. Sekali pandai tu. Ah, balambekan deh, belum lah jari awaknyo. Lah, Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Jadi tema kita kini apa, Tuanku? Meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa itu apa? Takwa itu acok tadanga dek amak-amak, ibu. Mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Kalau seluruh laki-laki, tiok Jumat, Pak. Satiok Jumat tetap dihimbau. Ayyuhan nas, ittaqullah. Wahai manusia, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Tiok Jumat kalau apak-apak tu, Pak. Nama dah lai ka Jumaik, Pak. Nama dah ka Jumaik, ndak ado lah, Pak. Siko ado urang ka Jumaik, Pak? Hari Jumat lai ado urang ka Jumaik siko? Banyak yang lain dah. Nganggo je. Bapak, Bu. Ah, mamak ndak, nah, mamak ndak usah ka Jumat, ndak wajib. Kami laki-laki. Satiok Jumat kita dihimbau, mari tingkatkan ketakwaan. Takwa tu apo ko? Takwa itu sacaro bahasa, sacaro logat, kalau kami di pondok namo tu, bahaso, kalau sacaro bahasa, maknanyo takuik. Kalau secara istilah atau definisinya, orang bertakwa itu adalah orang yang mangarajokan babarapo suruhan Allah dan maninggalkan babarapo larangan la ilaha. Cubo dites Bapak Ibu. Kalau sumbayang tu basuruah atau batagak? Oh, ndak parah urang siko nan tahu deh ya. Cubolah nan dunsanak ambo nan hadir, solat atau sumbayang basuruah batagak? Puaso? Suruah. Ndak panjawek lah sekalian dia, eh. Inyo heran je macam dia awak sih. Iyo, iko pajak gati, eh. Tenang dia, dunsanak. Ambo ingin Bapak Ibu berbagi dan mangecek-ngecek jo awak. Kalau ndak mau tanyo, aniang jo awak, jauah jo rasul ko. Oi, sumbayang basuruah batagak? Puaso ruah, bazakaik ruah, bagunjiang. Kalau lai babeda di amak-amak tu, nan ma nan disuruah Allah, mano lo nan dilarang Allah. Lah jaleh tu ko, lah tontu dek waktunyo. Kalau sumbayang basuruah, kalau puaso basuruah, zakaik basuruah, naiak haji basuruah, kalau gunjiang lah jaleh batagah tu ko. Lun lai tu angku lai, kami lah tahu tu mah tu ko. Maso bagunjiang tu dilarang Allah. Tapi faktanyo tu sanak, kenyataan di lapangan, nan dilarang Allah tu tetap jo dikarajoan jo urang, yo, Pak. Kadang-kadang sadang puaso tu laki jo bagunjiang. Kadang-kadang bagunjiang jo HP. Kadang tu laki tu telepon, "Halo, assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Di ma kau kini?" "Wah, di pasa." La ilaha illallah, tahu kau dak? Laki si anu tu lah lai gilo liak. Sadang litak itu mah, lansuang kanjang paruik. Mandangaan kaba mah itu. Iyo, bilo pai patang. Baa sabananyo, baa mangko sampai lari laki, eh? Bini tu ndak baa di kau doh, cuma mintuo itu nan garang di kau. Oh, patuiklah. Nyo lamak itu. Nyo ganjil lah, Pak. Nan dilarang Allah tu lasuah, Pak. Cubo ado makna. Bakoa tu mah, ayo bana laki jam 2. Mak ni pandai tau. Oh, indak lah kecek. Padahal itu karajo lah pandai. Awak ni kicuah, eh. Jadi ari tarang awak ni kicuah. Mangicuah kan nan kalam, kalau tarang bisa kicuah. Nah. Kito laki-laki tahu, Pak, bahwa ini dilarang oleh Allah, tapi kenyataannyo fakta di lapangan lasuah. Kalau kini nan mambumi bana di kampuang ko kan chip nampak tengok. Nah, anak mudo tu main chip tu. Karajo maojek nye chip lo dipacik ane. Siko apo karajo generasi muda siko ko, Mak? Apo, Mamak? Apo karajo urang siko, Mak? Anak-anak mudo. Main chip tu bapo di uni tu. Nak usaho we yo. Kito bandiangan penghasilan usaho we jo karajo we. Anak mudo siko, apo usaho anak mudo siko, eh? Ka sawah. Barati manjawek upah namo tu mah. Atau ka ladang, atau baladang, batani. Kalau ka sawah, ka ladang batukang gaji 100 ribu saharinyo, Pak. Main chip tu 2 minik juo abih 500 ribu deh, Pak. Ba kiro-kiro. Cubolah di tapi silo ko, awak nan tuo-tuo nan gagek pado ambo. Lah ado nampak dek awak urang di Lintau ko nan kayo dek bampok? Lah ado basobok? Si anu tu sajak bampok lah kayo kini. Ado suaro? Tak ada. Nah, ado tu sanak. Tapi baa ko anak mudo awak, sumando awak, generasi muda, hobi bajudi ko, hobi bampok ko, ko, karano iko dilarang Allah. Nan dilarang Allah itu taraso lamak tu sanak. Lasuah. Cubolah, urang rumah awak dikonciang jo Honda, biasonyo, Pak. Tapi cubo cewek awak dikonciang, yo kana katik doang. Pakai Honda, Honda anu spesial, oh. Nyong, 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 nyong. Nah, dikonciang ko bini indak, sanak indak, sia pacar e. Padahal ini dilarang oleh Allah, sanak. Dilarang Allah, enak. Ditagah Allah, lasuah. Samantaro nan disuruah Allah, maleh, sanak. Kanapa ini, Tongko? Ikolah hawa nafsu, sanak hadir. Quran hadir ke permukaan dunia, sanak hadir. Allah berikan hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah berikan Quran pedoman hiduik kito, sanak. Sabab ado tu yo, ko ndak lamo doh, Bapak Ibu. Kalau iko bantuak urang tapi silo, ndak ka ado nan ka lamo, yo. Jan panggil lo, kan boleh batuah. Mak lah 50 bara ini, Mak. Cukuik 50 ah. Labiah. Lah bara? Lah 60 ah. 60 ajo mudo tu lah, eh. Ah, jangan ketek-ketek kan lambek tu, eh, Mak. 50 tu. Lu cukuik lah, labiah 50, Mak. Tahan lah, Mak, eh. Urang rumah mano urang? Surang baru tu. Surang baru. Patuiklah mudo tu, eh, kalau di rumah, eh. Yo duo dapek ni, Mak. Ado itu tibo siko lah. Maaf, ado ibu, eh, tibo siko sagan apa kan, eh. Lah. Nah, urang ya, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang berhormati. Kalau sebentar di dunia kito, bapak-bapak, mandeh-mandeh marantau. Kito di dunia ko marantau kiro agak 70 tahun, 60 tahun, 80 tahun. Kini lah pakai 50 misalnyo ko mah. Ah, bara lai tingga tu nyo, kalau 80 umua batuak, lah pakai, nyo umua 80, lah pakai 50. Bara tingga tu lai, Mak? Tingga 30. 30 tu ndak lamo dulu sanak. Tahun, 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 tahun. 29 tahun dari 30. Bara tingga lai? Tahun. Tantu dah, Pak, tu dah. Lamah bana urang sini. Ulang ya, soal cerita. Umur mamak ambo ko 80 tahun. Lah dipakainyo 50 tahun, barapa tinggal? 30 tahun, diasuah tahun, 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 29 tahun, bara tinggal lai? Tahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tinggal lai? Siko saboleh apo sabaleh, Mak? Saboleh. Saboleh. Pakai O. Ah, bulan, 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 11 bulan, tingga sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu je lai, Mak. Saminggu. Hari, hari, hari. 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai sanak? Sadatiak. Ingek bapak tu, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, narako tungguan anda, Bapak Ibu. Jan cubo-cubo urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak tu ibu-ibu, bapak. Lun di ma-ma lah mati, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, basadokah pamaleh, salawat indak ado, mangaji paham tak ado lo. Ah, mati, inyo lo mati dulu. Lu subagai alah, eh. Kalau siko namo kati tu ko, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, tu mati, matian namo siko tu. Cubolah pikir-pikir, mamak baitu. Sumbayang dak ado doh. Puaso dak ado doh. Mangaji dak amuah doh. Ah, tu mati, eh. Matian namo tu. Ah, yo, mati anjiang namo, eh, Mak. Iyo, itu namo, eh. Jadi, ah, anjiang ado sumbayang? Puaso? Bazakaik? Sadakah? Mati? Anjiang. Mati anjiang apo tu, Mak? Kejam ado lah, kapo. Mati anjiang, pi awak dicaliak, eh. Ah, alah, lah. Lah, tibo wakatu dah. Anu lai, itu lamo lai. Lah tibo wakatu pasal bilang ni, eh. Anu lai. Dia puncak pato lu. Puncak pato yo, Ro? Iyo. Ah, yo, sakali tibo tu. Puncak pato kamari, 20 minik baru. Ah, macet sajam. Eh? Macet sajam. Malah macet puncak pato. Puncak pato kan macet, malah lurus tu. Malah awak gitu. Nah, awak ngaji Bapak Ibu mulai jam 9, sudah jam 9.30. Maka sudah jam 10 nah. Ndak lamo saketek awak lah, sakali-sakali kami dah mana. Paham, ah? Yo, lamo. Nah, ulang liek, Bapak Ibu. Di kaji ini nunggu. Kaji awak, Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, sempurnakan ketakwaan. Kenapa? Alek iduik, sinjato iduik bukan pitih, Pak. Banyak urang nan lah kayo tapi susah iduik nampak dek Bapak. Banyak urang nan tinggi pangkek tapi bermasalah. Jokowi tu, Pak, pangkek nan paling tinggi. Gak timbul di Indonesia ko sia nan tinggi pangkek pado Jokowi, kati mah. Kalau sia nan pangkek nan tinggi pado Jokowi, dak ado dah. Sia paling tinggi pangkek Indonesia? Jokowi. Ah, cewek-cewek sanang. Caliak lagi di laku wih nampak dek. Caliak tu yo. Apa ko cewek-cewek ka ma? Cewek cari nan pangkek tinggi-tinggi, ndak lo sanang. Cari pitih banyak-banyak lo sanang, ndak lo sanang. Cari bini rancak-rancak, ndak lo doh. Alai, arato banyak, pangkek tinggi, istri cantik, semuanya tidak ado nan ka pai jo ka akhirat doh, Pak. Al-yauma malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu hari nanti, haratomu, anakmu, jabatanmu, kekuatan sagalo macam, ndak ado baguno doh, Pak, kecuali hati yang selalu ingek kapado la ilaha illallah. Di sipi silo ko ni ado juo manyabuik namo la ilaha illallah tadi, Bu? Lai pernah tadanga, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lai ado juo tadanga tu lai? Ni lah dulu bilih masuak kampuang awak ko mah. Kalau manyabuik la ilaha illallah tu haram. Nabi ndak mambuek, bid'ah, gitu. Nah, kodong tibo ni cak tagak kini ka baik dan salasai. Nah, dah mamayo, dah mah paningga awak, dah mah beko. Lah babaliak ambo ka pado ambo, lah, angku lah ko tu bid'ah. Nabi ndak maaja. Tasabih-tasabih, sudah sumbayang. Nabi anianyo bacaliak ka balakang tu, ngunyah duo kali. Tempat ambo tu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Amat doa, kakak makmum tu ngunyah. Atu lagi, leh. Wah, sakik. Nah, boleh itu diajar di ulama dulu, Pak. Sudah sumbayang tu istighfar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Rabbi, subhanallah. 33 kali. Masih ingek Bapak Ibu? Masih. Sudah tu alhamdulillah 33 kali. Sudah tu Allahu Akbar 33 kali. Sudah tu kalau ado waktu la ilaha illallah 100 kali. Ndak lari juo, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Tu lari juo. Malaikat heran lo, kamang je. Tu malaikat tu tacengang lo macam dia. Kamang panjang. Sudah sumbayang langsung lari. Ndak beradab tu, Pak. Jadi niniak mamak jo, jo ulama jo, basobok, Pak. Lai basitinah awak kecek. Ko jo Allah. Lah sobok jo Allah. Ah, salah angkek tangan, ya Allah. Allahummaghfir lana walil muslimina wal muslimat. Ya Allah, ampuni doso kami, orang muslimin dan muslimat, ya Allah. Ampuni doso bapak kami, ya Allah. Tingkatkan iman kami, ya Allah. Hiduipkan dalam beriman, ya Allah. Matikan dalam beriman, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Namuah, eh. Baa kok ndak mandoa sudah sumbayang imam? Doa awak anu, ndak samo jo makmum. Makmum nan ndak ujan, awak ndak paneh. Sakik aja. Ndak bisa. Nah, alhamdulillah, pipi silo urang masih manyabuik subhanallah 33 kali. Masih manyabuik alhamdulillah 33 kali. Tetap manyabuik Allahu Akbar sudah sumbayang 33 kali, jago. Imam manangko, di andiang lah, apa-apa, ibu-ibu tetap amalkan. Kalau Rasulullah, barang siapa yang bertasbih 33 kali, bertahmid 33 kali, bertakbir 33 kali, nyo cukuikkan 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in, maka orang ini diampuni oleh Allah dosonyo, lau kana zubratil waizin, walaupun sabanyak buriah di lauik tu sanak. Urang siko gak jauah lauik ko dah. Pernah ibu mancaliak buriah di lauik ko? Ambo tu dakek Piaman tu dakek lauik, Bu. Buriah tu banyak. Walaupun sabanyak buriah di lauik, sabanyak kasiak di pantai, sabanyak bintang di udara, dosa anda Allah ampunkan, Bapak. Kalau lai, subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar juo 33 mah. Jan tingga-tingga tu doh sanak. Ah, kalabiah, Pak. Kalau sumbayang mulai takabia sampai salam tu kewajiban tu. Mulai Allahu Akbar sampai salam itu kewajiban. Lo tu dapek apo-apo, apo utang bana dia toko. Apabila kita tambah dengan tasbih, kita tambah dengan tahmid, kita tambah dengan takbir, baru ibaraik urang manggoleh. Siko manggaleh apo manggoleh? Manggaleh sajo. Ha, ibaraik urang manggaleh, Bu. Bapak dunsanak ambo, kalau dibali 5.000, kok dapek tajuanyo kan balabiah 5.000 neh mah. Wak bali 5.000, wak jua 5.000. Bauntuang namo itu baugi? Ugi mah. Ugi wak jo usaho. Tu baa ko, limo diwajibkan oleh Allah, tambah ibu. Minimal tambah duo rakaat sudah magarib. Duo rakaat sabalun Isya dan sasudah. Duo rakaat lo sabalun sumbayang subuah. Jam 9 pagi, suami lah karajo ka parak, "Tongku, awak nasi lah masak, anak lah pai sekolah, ibu-ibu lah sudah mancuci, apo tu, rumah tu, nasi rumah." Ari jam 10, awak lah sudah mandi, cubolah takbir duo rakaat lo, atau ampek rakaat, atau ku salat duha. Tu labiah dari nan limo tadi mah. Kalau nan limo tadi juo, buek limo kali samalam, pulang pokap namonyo mah. Pulang pokap ni tu mah. Pulang pokok. Pulang pokok, dak ado asie. Tapi kalau ado ditambah, ado bonus, ado yang untuang, nan ka dibawa ka akhirat nanti dosa. Samo tadi dikaji, mau harto nak dibawa, pangkek nak dibawa, bini awak jo, bini jo namo pai awak mati, pai awak. Mati, salah di kawan awak, gak samalam je dalam kubua. Uda ko iyo bana sayang nak ka awak mah, sampai baranak limo kini maningga. Tu di kubua, ndak dalam kubua, di ateh kubua tu je lalok, gak samalam lo doh basobok tu nah. Ndak sobok. Ado kali gencu di patapa tu. Maningga laki di postingnyo leher di Facebook ah. Mangango di kubua. Ko tu kawan katanyo kayak tu. Ayo sedang mencari laki kini. Astagfirullah. Pindah, ibu-ibu ndak ado model tu. Kalau ambo caliak di Minangkabau ko, kalau laki-laki yo maningga urang rumah, sabulan, 2 bulan nyo bini liak. Tapi kalau urang padusi ndak. Kalau maningga suami, nyo bausaho baa manggadangan anak. Tu kalau ni induak. Kalau laki-laki ndak, mau mati bini, bini liak. Baru tahu kami tu ndak talok batanak, ndak talok mamasak. Ka mangambil kami tu kami cari bini capek. Kalau mamak ndak, kalau maningga laki, taruih jo lah ladang sawit, taruih jo lah ladang kulit manih, panen so lah ladang tu, apo yang kadangan anak. Tapi laki-laki ndak bisa, maningga bini kini, kalau dapek bisuak bini ni, Elia. Supayo urang tu boleh ado urang mangamih anak bakal tu sih. Lah, kembali ke persoalan kita. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, muslimat, dunsanak ambo di TV Silo yang sangat ambo hormati. Jadi, definisi takwa tadi, mangarajokan nan disuruah Allah, maninggakan nan dilarang oleh la ilaha. Kalau iko dilaksanakan di kampuang dunsanak yang hadir, mako kampuang ko akan damai. Raso hidup bermasyarakat Islam itu taraso, Pak. Quran sabananyo bukan untuak dipatandiangan. Quran bukan untuak dimusabakahkan. Cuma musabakah khatamul Quran bermanfaat untuak memotivasi generasi wak supayo rajin ngaji. Sabananyo Quran bukan untuak dikhatam, bukan untuak dipatandiangan, bukan untuak di, anu, musabakahkan. Cuma musabakah dapat menggenjot atau dapat mensemangatkan anak-anak wak baco Quran. Tu mako diagiah hadiah. Tapi apak-apak ibu lah pandai baco Quran anak awak, alun sudah itu lai. Sudah pandai baco Quran, kalau bisa mangarati apo mukasuik Quran. Anda bisa di kampuang di TPA aja tu, Pak. Bagaja wajib di pondok pesantren. Colah ko maaf, dunsanak ambo nan di jorong TV Silo ko, lai ado anak awak nan ngaji di pondok? Alhamdulillah, itu tu mak nan ka malanjuikan nanti tu, Mak. Jan sampai ka SMP, ka SMA, SMK, sampai SMA. Tantu deh, rukun wuduak dak tantu, rukun sumbayang dak tantu, hanyo babini lo capek. Bini ka anu gitu nah, mano buat tu? Cak Patong. Cak Patong tu kampuang tu nah. Iyo. Ado rumah urang situ kan? Caliak Cak Patong tu rami urang manggaleh di, apo dicari itu lampu-lampu banyak tu, apo tu, Pak? Apo dicari? Banyak reti Pak tadi. Rumah. Cari pemandangan. Pemandangan aja di tangah malam ko. Kalau main apa namanya? Mau istinjau lawik macam lihat kapan tahu dia apa namanya? Oh, itu cari saya. Tibo di Puncak Batu, kawan bini tu, ditanyo Pak Kuah. "Ma, apo yo, Ang?" "Apo TV Silo, oh, Pak Kuah." "Apo agamo ang?" "Agamo Islam." "Islam?" "Iyo." "Bara rukun iman dia?" "Rukun iman." Manih. Kuni manih, Pak, eh. Nah, limo tu rukun apo, Pak? Limo tu rukun Islam nan tahu. Oh, rukun iman anam. Nah. Ni pandai awak ngaji. Cubo baco Quran, di Quran. Diputa-puta Quran. Mambuka dari ma ko lah, pajani. Apo lah, enggak lah. Iya. Inyo lah kalabiah. Ai, puta-puta Quran, ah, kecek, eh. Gadang na Quran, godang na Quran, ado bapak buah. Tukang agak ngenek, ah, tukang agak ngenek je deh. Ah, ngenek puta-puta deh. Nan ngenek pado ko, Pak Buah, nan duo jari je gadangnyo mah. Duo jari je gadang, yo, itam lo tulisannyo, tapi kuniang kulik e tu. Sagadang kujonyo, ah. Karateh, ah, Quran e namonyo tu. Kitab Quran yo ko, ah. Kan lai pandai mak tu. Indak lo cemak. Ah, tu lokak rasaki tu. Lokak cuki tu, ko, ah. Eh, dunsanak, kalau anak awak atau minantu awak ndak pandai mambaco Quran ko doh, ha? Maaf dunsanak, nan badoso tu awak mah. Anak awak mamak, niniak mamak awak. Kamanakan ndak pandai mangaji, mamak badoso. Anak ndak pandai mangaji, awak ayah badoso. Masyarakat ndak pandai mangaji, imam katik, niniak mamak ini badoso sahadir. Janlah tanang-tanang jo, kalau ado masyarakat awak nan ndak pandai baco Quran. Ambiak sakali. Ambiak sado urang, eh. Tinggalah katiko kami dah. Yo ka matak lain. Iyo. Awak tahu akal. Yo ka matak lain, Tengku. Demi awak tu, Bang. Dia latak dia tu, Bang. Ah, tak lain tu. Kamang kok tu. Kok dia, dia awak ni, yo. Hah? Ini besok. Alhamdulillah. Lah, urang yang Bapak Ibu yang berhormati, ini tanggung jawab kita. Karena kita khatamul Quran kini, ini kewajiban kita, amak-amak, kewajiban kita, apak-apak, wahai para pemuka masyarakat, kita yang kalau demikian, baa caro generasi awak, adiak-adiak atau kamanakan siko pandai baco Quran. Awak yang demikian, kalau dipadiah aja. Ah, khusus. Alah, iyo. Oh, kok Surya tadi liang lah. Bagi gua, kata lah. Jadi, kok Surya ada buku, ya, tapi lah. Beko, beko, kini ko sadang ngaji dah, kan? Tapi cari lah, lo. Cari lah, lo. Astagfirullah. Apo bagarah nyo, Mak? Tak jawab nak. Tapi walaupun bagarah, cak usaho nyo lah. Iyo, usaho nyo. Nah, iko tugas kito, bapak-bapak, amak-amak, amai-amai, mandeh-mandeh, induak dunsanak ambo. Apo kewajiban kito, Tangku? Kewajiban kito mewariskan Quran. Quran ko kito nan wajib manunjuakan. Kalau ndak pandai kamanakan, kamanakan ambo, ya, ndak pandai kamanakan ambo baco Quran, sia doso ko? Niniak mamak di kampuang. Mak batamu dah doso. Ndak tahu ambo jalan sampai kini, ya. Kalau ado kamanakan mak nampak ndak mangaji, ari ya. Jam 8 sampai jam 9 urang mangaji di TPA di surau. Anyo lah manonton TV. Nyo main game. Ari ya, eh, ndak ngaji ka dia? Kewajiban kito dunsanak, mamak-mamak, apak-apak. Lah dipadiah jo sampai anak awak, kamanakan awak, urang tapi silo, ndak pandai baco Quran, samintaro surau awak rancak, TPA awak ado, TPSA awak ado, kironyo ndak berfungsi menurut semestinya. Maka, mari bapak-bapak, mari ibu-ibu, kito bagaimano dengan adonyo khatamul Quran sakali sabulan, sakali satahun khatamul Quran minimal, Bapak Ibu, ya, ado perkembangan agamo di kampuang awak, dunsanak hadir. Cubolah nanti tibo di akhirat, ya. Awak lah ka masuak ka sarugo, Pak. Lah tibo di pintu sarugo Firdaus, ka masuak lai. Lah ka masuak ka sarugo, kiro e anak mintak keadilan. Waang ka ma lah. Ambo ka sarugo lo, ya Allah. Ndak bisa. Waang ndak sumbayang, aka cina. Ambo bukan ndak sumbayang, wahai Allah. Ambo ndak disuruah dek induak ambo sumbayang. Mangaji, ndak ado lo disuruah induak ambo doh. Puaso, ndak lo disuruah doh. Tu manga karajo tu ya? Manga karajo main chip. Karajonyo. Ah, koyo masuak narako. Ndak bisa. Ambo ndak masuak narako. Nah, maksud aku baa? Kalau ambo minta keadilan, ambo mako ndak salat, ambo ndak baco Quran, ambo ndak puaso, ambo ndak bazakat, kalau ayah jo induak ambo ndak pernah maaja dan manyuruah ambo sumbayang. Ama ayah, tu ma ayah ambo ah. Tu ah, Haji Zainuddin nan ka masuak sarugo tu ah. Tu ah, Umi Roh tu ciek ah. Imbau, "Ji, Ji, Ji." "Iyo, Kai." "Iyo, anak Haji ko." "Iyo." "Ndak ado suruah sumbayang?" "Ndak." "Ndak ado suruah puaso ko doh?" "Ndak." "Ndak ado suruahnyo pai baraja bagai?" "Ndak." Ah, kini gara-gara anak engkau, amanah Allah tidak engkau tanggungjawabkan, engkau dan anak-anak engkau masuak ka narako jahannam. Ko bahayo dunsanak, anak awak ndak sumbayang, anak awak ndak mangaji, awak masuak narako dunsanak.